Hola, yo soy Manolo4561 y en este video les enseñaré a descargar un pack efectos de sonidos de Dragon Ball Z. El link de la descarga se los dejaré en la descripción del vídeo. Les vendrá un archivo RAR, lo descomprimen y les saldrá desordenados, pero yo los ordené en una carpeta. Les vendrán 22 efectos. A continuación les mostraré los efectos ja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 
Comenten y punteen, y suscríbanse a mi canal XD. Adiós.